Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, cov muaj muaj mob, kuv vam thiab cia siab hais tias yog leej twg ntseeg lawm ces tus kuab tshuaj no yuav tsum cawm tau tus ntawd zoo rov qab los. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab kuv yuav los nthuav tawm me ntsis los yog qhia me ntsis tus tshuaj no hais tias yog tus mob li cas li cas thiab nws ho kho zoo lawm li cas. Kuv yuav los qhia rau nej sawv daws raws ib yam li qhov kuv tau kho kuv yuav tag los yom. Kuv yog ib tug neeg uas nws muaj muaj mob, vim hais tias mob tsev me nyuam los yog mob coj khaub ncaws dawb, mob tsev me nyuam thiab ua rau yus kam noj kev haus uas lub ncauj plab zom mov los yog yus mob txoj hnyuv laus es yuav ua mus rau mob mus rau uas lauv hnyuv na yom. Ces kuv thiaj mus kho kho txhua qhov los los tsis zoo li. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus kho mus kuaj rau lub hoo maum Suav ces lawv hais tias kuv tus mob tsev me nyuam ntawd ces nws twb yog mob qhab thib plaub thib tsib ntawd lawm, twb yog plaub npuaj lawm ces nws yog uas mob siab kawg lawm, twb yog tab tom yuav kais mus ua mab leej ces kuj ua rau kuv hais li ntawd tag ces ua rau kuv muaj qhov poob siab me siab kawg li, xav tias ntshe hoo maum los tsis muaj tshuaj kho zoo vim mus kho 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 mus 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 hoo maum ces haj yam mus kis mob heev tuaj ntxiv rau lawm xwb ces yeej tsis cia siab hais tias ntshe yuav muaj ib yam tshuaj yuav los pab tau yuav los kho tau. Tab sis ho muaj hmoo thiab ho los ntsib tus niam tij los yog tus viv ncaus niam Kuab Luj Cag no, nws thiaj li tau qhia nws cov tshuaj thiab tau muab nws cov tshuaj coj los rau peb haus rau peb sim. Thaum peb haus tag ntawd lawm ces thiaj li mloog tau hais tias yus tus mob zoo li tsuag zuj zus ho zoo li yus lub cev rov qab sib ua rau yus muaj zog thiab tus mob ntawd los zoo li tsis muaj qhov huam lawm ces no thiaj li txiav txim siab mus yuav ib pob los haus. Yuav ib pob los haus tag tau ib hlis ntau, yog luag muaj ob hlis xwb ces hnov tau hais tias lub cev txawv txav, yus tej roj ntsha los nws khiav zoo, uas yus txoj kev tawm rooj mus hoob nab los mus yooj yim, ho yus noj zaub noj mov los yog nws kuj yooj yim heev lawm, tsis muaj mob tsis muaj li cas lawm. Ntawm lub tsev me nyuam los nws tsis muaj qhov mob ntxiv lawm, nws tsuas yog hais tias zoo zuj zus zoo zuj zus lawm xwb ces, o, yog li ntawd thiaj muaj qhov zoo siab kawg li. Ces thiaj yuav tau muab cov no coj los nthuav tawm qhia rau cov kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws cov muaj muaj mob, kom sawv daws txhob ua siab deb. Tus mob no mas tsis yog tias kho kiag peb cov mob poj niam xwb, tus mob no nws tuaj yeem mus kho tau cov mob ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj los yog rom muaj roj thiab lwm lwm yam, cov mob tes taw vwm los yog mob, lawv hais tias mob mab leej los yog mob mab heej cancer no ces nws yog leej twg txiav txim siab haus thiab haus kom nws puab kob tib, haus kom raug li txoj kev cai, txoj uas kev hlab es vib thi hlab ntawd no ces nws tuaj yeem yuav pab tau. Yuav kom zoo kiag tam sim ntawd no ces nws yuav tsis zoo, tab sis peb haus mus muaj sij hawm li, haus kom tag li ib pob ntawd xwb ces peb yeej paub tau hais tias peb tus mob nws zoo thiab nws tsis zoo li cas lawm ces yeej paub tau li no. Ces yog li ntawd cov tsis hais kuv xwb los yog lwm lwm tus, lawv leej twg tau haus cov kuab tshuaj no lawm ces leej twg los yeej los qhuas ntxhias hais tias tus kuab tshuaj no nws muaj kuab tiag tiag li, yog ib tug kuab uas los kho tau peb cov Hmoob txhua txhua tus tiag tiag. Ces cov mob txhua txhua yam los lawv yog leej twg txiav txim siab los haus cov no ces haus kiag tib pob no xwb ces yeej hnov tau hais tias nws lub cev txawv txav npaum li cas lawm. Vim hais tias tus kuab tshuaj no nws kuj tsis yog ib tsob tshuaj uas yuav los kho kom zoo kiag tam sim, tab sis nws yog ib tug uas nws los mus tuaj yeem tuaj kho rau yus lub nrog cev es kho kom yus rau roj ntsha nws zoo sib txig, zoo sib luag, es tsis pub yog hais tias tus rog no los nws kuj haus kom yuag, ho yog hais tias ho tus ho yuag es muaj mob lawm no los kho tau tus mob zoo ces nws kuj rog nws kuj puv, ua rau nws qab los noj mov ces nws yeej rov qab rog tuaj. Yog li ntawd tus tshuaj no mas yog ib tug tshuaj uas muaj txiaj ntsig tshaj plaws nyob rau peb Hmoob lub neej tam sim no na. kom sawv daws cia siab thiab sawv daws txhob xav hais tias Hmoob muaj mob es yuav mus hoo maum thiaj zoo, mus hoo maum los yeej zoo thiab, tab sis peb mus hoo maum ces lawv yeej tsis has pab kas rau peb hais tias lawv yuav kho tau peb tus mob es yuav zoo kiag 100 percent los yog yam tshuaj no mas yuav pab tau peb 100 percent kom peb kho kom zoo, yog tsis zoo luag tsis yuav nyiaj. Luag tsis hais li no, luag tsuas hais tias sau kiag daim ntawv tias koj tus mob ces noj cov tshuaj no ces luag yeej tsis paub tias yus muaj nyiaj thiab tsis muaj li. Ces yuav kom yus them xwb. Yog li ntawd peb tej txhia kuj mus kho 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 txog 20 30 lab nyiaj los twb tsis zoo. Tej txhia kuj txiav txim siab los haus tus pob kuab tshuaj no, pob kuab tshuaj no haus ib pob ntawd yog ob xees kij xwb, tab sis twb mus kho tau nws tus mob zoo lawm. Yog li ntawd rau tus kuab tshuaj no yog ib tug kuab tshuaj uas muaj txiaj ntsig siab tshaj plaws rau peb cov uas niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob ntawm nej os. Yog hais tias leej twg tej niam tej txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias o, txawm tsis muaj nyiaj thiab xav tuaj sim seb puas zoo mas yuav no los tuaj sim tau. Peb muaj cub dawb rau nej tsis yuav nyiaj thiab muab rau nej haus tsis yuav nyiaj. Yog nej tuaj txog ntawm kuv tsev ntawm no lawm ces kuv muab dawb rau nej haus, muab dawb cub rau nej kho nej tus mob, sim nej tus mob li ib ob hnub los yeej tau, plaub tsib hnub los yeej tau, hnub vas xaum vas thiv na. Ces yog hais tias leej twg muaj mob xav tuaj cub tshuaj, xav tuaj haus tshuaj sim tshuaj no los nej sawv daws noog tau hu tau nrog kuv tham, es kuv khoom li cas no los kuv mam ho hais rau nej tom qab thiab. Kuv yuav muaj chaw cub tshuaj, muaj tsev ntaub cub tshuaj, muaj cov cub, muaj cov haus dawb dawb rau nej na, tsis yuav nqe dab tsi li, vim tias kuv xav kho peb cov kwv tij neej tsa sawv daws kom sawv daws noj qab nyob zoo. Yog txog thaum sawv daws tuaj siv cov tshuaj ntawd lawm, yog paub hais tias kho tau tus mob thiab nws lub cev sib lawm, nws ntxim hais tias nws yuav zoo yuav pab tau nws tiag, thaum ntawd yog leej twg txaus siab los mam ho yuav, ho yog tsis txaus siab no los peb yeej txaus siab muab cub dawb pub dawb rau nej haus. Tab sis qhov no ces yuav tsum yog tuaj txog hauv peb lub tsev kiag lawm ces peb thiaj li yuav tuaj yeem ua tau rau nej. Yog li ntawd yog kwv tij neej tsa leej twg muaj tus mob zoo ib yam li peb hais no no los txhob ua siab deb, hu xov tooj tuaj nrog peb tham tau na. Kuv tus xov tooj nws yog 02059986449 thiab tus 020, 020 ces 999 166 162. Zoo siab txais tos nej sawv daws los yog kev pab, yuav nthuav qhia kev pab kev txhawb kom peb sawv daws noj qab nyob zoo. Yog leej twg muaj dab tsi no yog xav hu nrog tham no los hu tuaj tau na. Zoo siab txais tos nej sawv daws os. Txuas ntxiv no mus kuv ho yuav los qhia los yog yuav los qhia kuv tus mob uas kuv tau mob rau hauv kuv lub nrog cev rau nej sawv daws paub yom. Daim duab no ces yog kuv daim uas kuv mus kuaj xyoo 2018, es kuv tau mus kuaj tom lub hoo maum Suav ces lawv tau hais tias kuv tus mob no nws yog mob txog qhab es plaub npuaj na, plaub npuaj ces nws yog twb tab tom yuav mus ua mab lees, twb ua rau kuv lub tsev me nyuam nws twb yog pib lwj raws li qhov uas lawv muab khij dub dub no ces nws twb ua kev txhab lawm, nws twb ua kev txhab, ho nws twb cov dawb dawb ntawd nws twb mus tom rau tus lub tsev me nyuam ces nws tab tom yuav kais mus ua mab lees ces kuj ua rau kuv poob siab kawg thiab. Lawv kom mus kho ces yog kho no ces yuav tsum yog kho tag nrho ib khub niam txiv los yog tus nqe no ces yam qev kawg los txij li 15 lab no ces thiaj kho tau thiab. Tsis tas li ntawd los kom mus pw es hoo maum es lawv yuav muab lub tsev me nyuam ntawd hlais na yom, lawv mam cev txiab mus phais es lawv mam muab hlais tawm mus. Ces yog hais tias mus rau lawv ua no ces tus nqe ces yam tsev qev tsawg kawg nkaus li los yeej txij li 20 lab cij mus. Tab sis lawv ua tau no los lawv tsis has pab kam rau peb hais tias lawv ua tag lawm es yuav tsis muaj qhov mob. Lawv ua tag no los tsuas tag ntawm lawv ntawd xwb, thaum tshiab ntawd ces yeej zoo tiag tab sis mas ntev mus los tej zaum nws tseem rov qab kaj rau nws cov tshiab tuaj mus los yeej muaj. Yog li ntawd kuj ua rau kuv me siab thiab chim siab kawg xav hais tias ntshe yuav tsis muaj ib yam tshuaj yuav los kho tau kuv tus mob zoo lawm. Ho zoo siab ho los mus ntsib tus kuab tshuaj los yog tus kuab cag thim no. Ces lawv kuj pom lawv kuj khos xab nas hais tias kuj zoo rau cov poj niam coj khaub ncaws dawb thiab zoo ntau ntau yam mob thiab yog leej twg muaj mob los kom ho mus yuav los haus yuav los sim. Ces kuv thiaj txiav txim siab mus yuav los sim. Los sim kiag tag nrho ib pob tau ib hlis ntau ntawd xwb ces kuv mloog kuv lub cev ces nws txawv txav kiag lawm. Qhov cov khaub ncaws dawb ntawd los nws tsis muaj lawm. Ho tsis tas li ntawd los yus kev zom zaub mov kev noj haus ntawd nws sij hawm mus hoob nab ntawd ces ntawm lub pob tw ces nws kuj muaj ib qho me me zoo ib yam li lawv hais tias li xi duam ntawd na, nws muaj ib lub pob nyob ntawd ces nws kuj yog tias mus hoob nab tsawg zaus los no nws kuj muaj mob ces yuav tsum tau pab tas li, nias tas li kom nws rov qab nkag pem xwb ces thiaj li tsis mob. Ces txij thaum kuv haus tau cov tshuaj ntawd los ces kuv qhov mob li xi duam no thiab qhov mob tsev me nyuam ces zoo li kuv yuav mloog taus thiab nws yuav zoo kiag los lawm ces kuv tam sim no ces kuv twb yog los haus rau pob thib ob lawm. Ces kuv yeej cia siab hais tias cov tshuaj no mas yog ib co tshuaj uas nws zoo tiag tiag li. Tsis hais kuv yuav yog kho tus mob poj niam no xwb, mob dab tsi no los nws tuaj yeem yuav kho tau. Yog leej twg ntseeg lawm ces kho leej twg los yeej zoo na. Es kuv thiaj li yuav los qhia me ntsis los yog ua li Nplog hais uas xes pab xu kam me ntsis rau sawv daws paub hais tias yus siv lawm, yus haus lawm, yus tau noj lawm nws yuav muaj txiaj ntsig npaum li cas rau yus tus kheej thiab nws yuav xam maj yuav tshem tau tus phaj nyaj hauv yus tus kheej, yus lub cev no tawm kom yus zoo pob kab tib no ces kuv yeej zoo siab tshaj plaws na. Yog peb mus hoo maum no los nais maum lawv yeej tsis lav rau peb hais tias lawv yuav kho zoo vim peb mus hoo maum tsis tas li ntawd los peb mus luag muab luag tej khoom ntawd xyov luag tej khoom ntawd xyov ib hnub ntawd xyov luag muab kuaj luag pes tsawg leej pes tsawg tus lawm lawv mam ho coj los kuaj yus. Tej txhia lawv twb tsis tau coj mus qhab xwab, ces koj mus kuaj koj twb tsis mob loj tab sis mas lawv tej khoom ntawd lawv twb tsis tau coj mus qhab xwab ces lawv cia muab coj los kuaj yus kuaj dhau ob peb leeg ces thaum ntawd yus kuj mus kis rau ntawm lawv los yeej muaj, thiab yus mus siv lawv tej hoob nab los yus kuj mus tiv ntawm lawv los yeej muaj. Yog li ntawd peb sawv daws thiaj li muaj mob, peb cov poj niam ces xuas ntau tshaj plaws ces qhov mob ua ntej tshaj plaws ces yog mob lub tsev me nyuam ua ntej na, vim tias qhov no yog peb txoj kev uas tu tub tu kiv ces nws muaj qhov coj khaub ncaws, nws muaj pauv lub sij hawm, muaj lub sij hawm mus pauv pauv mus los los ntawd ces lub sij hawm yus lub cev pauv ntawd ces nws yuav xam maj ua rau yus lub tsev me nyuam ntawd nws qhib tuaj ces nws yuav hav tau cov phaj nyaj no nkag rau hauv yus lub tsev me nyuam ntau heev. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum tau haus cov tshuaj uas nws mus pab thiab nws yuav mus ntxuav los yog nws mus kho yus lub cev kom yus lub cev nws tej roj ntsha zoo pob kab tib, tej nqaij tej los kom nws zoo xwm yeem. Yog thaum nws zoo xwm yeem lawm tus kab mob no nws yeej tsis los tshwm rau hauv yus lub cev lawm na. Thiab tsis tas li ntawd los yog hais tias peb cov poj niam no ces nws yog ib tug uas nws kis tau mob yooj yim tshaj plaws na. Es kom sawv daws cov viv ncaus sawv daws tag nrho yog leej twg muaj mob li cas no los txhob ua siab deb, yuav tau muaj qhov mus pw xam tom tej hoo maum, yog pw xam kawg lawm no los yuav tau los nrhiav tej tshuaj Hmoob los yog tau los nrhiav peb tej tshuaj ntsuab los haus. Tej tshuaj ntsuab ntawd nws kuj yog ib yam tshuaj uas cawm tau peb txoj sia ib sim neej peb Hmoob ywj los hais tias haus tshuaj ntsuab no ces haus tshuaj ntsuab ces tej no maum kiag no los tej thaum lawv tej tug tseem kawg tuag rau tej phaj nyaj no vim yog hais tias luag siv tej tshuaj khe mis ntawd xwb. Ces nws tej tshuaj khe mis ntawd ces siv tag no los nws zoo rau koj tam sim ntawd tab sis tom ntej nws yeej tsis muaj qhov zoo, nws yog khe mis nws tsuas yog noj lab nkas xwb. Ces peb sawv daws ua siab loj rov qab los mus haus peb cov tshuaj Hmoob no na, rov qab los haus peb cov tshuaj Hmoob no, yus rhaub yus cov tshuaj Hmoob thiaj li yuav kho tau yus. Yog li ntawd kuv tham me ntsis li no rau cov kwv tij neej tsa cov viv ncaus sawv daws, yog leej twg muaj mob li no lawm no ces txhob ua siab deb es tuaj peb muaj chaw cub tshuaj dawb thiab muaj pub haus dawb hauv tsev rau nej.